Hola amigos de Fasterbike, hoy nos han traído esta XSR 900 porque el cliente se queja que al intentar arrancar le hace un ruido raro. ¿Veis ese ruido? Ese es el relé de arranque. Ahora os explico cuál es el motivo. Vale, el ruido procede de este relé, que es el relé de arranque. Vamos a quitar la tapita y como podéis ver, aquí hay un cablecito que viene de la batería, o sea, la batería está aquí, llega el cablecito de la batería que llega a este relé y lo que hacemos cuando pulsamos el botón de arranque es que este relé lo que hace es poner en contacto a estos dos bornes. Este va directamente al motor de arranque. Entonces, cuando damos al botón, se excita este relé y pone en contacto estos dos cables. ¿Qué es lo que pasa? Que si la batería no tiene mucha fuerza, pues lo que pasa es que el relé no tiene fuerza para poder poner en contacto estos dos bornes. Y lo que suena es esto. Fijaos, escuchad. Es el relé. En cuanto pongamos una batería o carguemos esta, pues ese ruido dejará de actuar, dejará de hacer y pasará la corriente de este cable a este cable y la moto arrancará. Vale, vamos a poner un arrancador, que es este, que es la verdad es que es portátil y es bastante cómodo, para que veáis cómo funciona correctamente una vez que le metemos energía. Vamos a poner el borne negativo en el negativo y el positivo en el positivo. La verdad es que en esta moto, como el positivo está ahí, es bastante difícil de colocar la pinza. Lo que voy a hacer es que lo voy a colocar aquí. Da exactamente lo mismo porque este cable llega ahí. Lo único que tenéis que tener cuidado es no tocar masa y que no toque el otro borne. Entonces lo conectamos ahí, lo enchufamos, ahí está, y vamos a intentar arrancar la moto. Bueno, como podéis haber comprobado, voy a apagar la moto porque si no, no me vais a escuchar. Voy a pararla. Como podéis haber comprobado, en cuanto le hemos metido un arrancador, bueno, pues la moto ha arrancado perfectamente, el relé se ha quedado enganchado, ha pasado a la corriente directamente al motor de arranque y la moto ha arrancado sin ningún problema. Bueno, espero que os haya gustado. ¡Adiós!